Ib tsoom phooj ywg peb yog leej tub sab nam qhov nej pom no na, tus nyob li cas, tus sawv li cas, tus ua li cas muaj tus no yog tus ciam, tus nrog rau tus hluas nkauj tus no ib tub tshiab nyob rau yav. Kuv nyob saum no, koj tuaj mus xoom saum no tuaj koj xuav a da nws. Txog tiag tiag, koj xuav a da xov, ho mus qhab qhab a da xav. Mus ti nkaus mej xuav li. Koj hais li koj mas. Yog koj xav ze luaj. Dawb ne. Kuv yog tib pas koj hu kuv. Xav, ua txawv koj yuav haus tas txawv xwb na, koj yuav ua lub neej ntxuag txawv los? Hais koj tas, koj hais, kuv hais tsis tau koj li, zoo koj xwb, kuv tsis yuav koj na. Xav, kuv hais tsis tau koj tes. Tsis tau thaij koj no, no, tus khw maj dej thaij koj. Khw koj au hais phas kuv kom nga, mas nws kuv nga. Maj dej thaij cov koj tuaj au hais pais dai ne. Koj tsuas hais tias hais tsis tau koj ces koj yuav neeg nrog cawv, koj nrog cawv nyob, kuv tsis yuav koj lawm. Phem lawm. Xav, koj yuav ua lub neej ntxuag txawv los? Yog koj ua neej ntxuag txawv ces koj txib ntxuag txawv nyob mas. Kuv hais koj, nyob tsis tau koj kuj mus koj mos. Ces no wb txij txiav kiag niam txiv na. Haus dej haus cawv, quav dej quav cawv tag no yog twb tim koj tso tom koj mas. Nyaj tsis yog yus ib leeg tuag, nyob coob coob tus tuag no yus siab tshaj plaws, yuav tau lawv tej hluas nkauj los ua yus poj niam mas siab tshaj. Twb muaj twg xav haus cawv iab mus no, tab sis mob siab rau, mob hlwb rau, thiaj lam xwb. Tej no lawv cawv kom tau na, iab muab no ib nyuag pas los. Koj tej vwm tsis zoo li thiab, ntuav los mob luaj thiab. Koj thais, koj thais. Yog wb thiaj mos, thaum kawg neb tseem noj ntau tshaj wb, ntim ntau tshaj wb na, txhob hais ntau. Maiv Zuag. Maiv Zuag, muaj tus hlob hais zoo xwb, wb mas lawv hu kom mus noj mus haus mas mus xwb. Ib ob peb. Maiv Zuag, wb li mas lawv hu kom wb mus noj mus haus mas wb thiaj mus os. Wb niam tau mus thov noj thov haus yam neb. Wb li mas lawv hu mas wb thiaj noj haus, ho ntim mas lawv yeej tias kom nqa tsij ntim ntag no wb thiaj ntim os. Ho neb li mas lawv tsis hu neb yeej mus. Ib ob peb. Ib ob peb. Maiv Zuag, wb li mas lawv hu kom wb mus noj mus haus mas wb thiaj noj. Ho qhov tias lawv kom ntim no na, lawv yeej tias kom wb kav tsij ntim os, kav tsij ntim wb thiaj ntim pob. Zoo li neb cas mus txog twg thov noj thov haus thoob zej thoob zos, moo nrov ua wb txaj muag tas na. Ib ob peb. Zuag, niam Yij neb, neb lub moo hu dab no heev dhau na, txaj muag. Ntuj, dab laug, neb ces haj yam hu dab os. Thaum kawg ces neb tsis noj ntau ntim ntau tshaj wb. Hu dab. Tos tsis tau lawv ib nyuag hu mas maj li maj. Lawv kom noj, ob tug tsis noj, tus noj mas noj loj li loj, ntim mas ntau li ntau no. Ib ob peb. Ntuj dab laug. Ntuj dab laug, neb haj yam hu dab os. Neb ces tau tsis tau neb tug coj neb mus noj mov ces neb yam maj mus noj maj mus ntim lawv tej zaub mov los xwb mas. Thaum kawg niam ua txuj tsis noj. Thaum kawg no tias ua ntej, cas kuv pheej tsis nco qab hais xav kua ne. Thov ib leeg ntxiv peb xav, thov hais xav kua. Ntuj ua dab laug, neb haj yam hu dab os. Lam ua txuj hnav tshub xam ko, hnav lus lus lam liaj luab yam neb ob leeg ko. Tos tsis tau leej twg hu mus noj mov ces maj nrawm nroos mus noj xwb ho. Niam cem ua tus no. Thaum kawg ces noj loj li loj hu dab li hu dab ntim ntau li. Lawv cov neeg khawv. Sab tas tas lawm kwv tij. Ua phaj lub es dib tees mus no nkaus xwb na. Ib, mos tau, mos tau. Mos tau. Nyaj tias koj faj nyaj 30 npaj kuv mus yuav lub mos tau. Txiv mos tau. Mos tau. Mos tau. Mos tau. Hmoob Tsheej Lais lawv hu tias txiv mos tau. Mos tau. Tub xav tias lub mos tau xais. Nej hu dib liab los? Yog, lub no nej cov Hmoob Tsheej Lais hu dib liab. Cov puag ta ob tug txiv mos tau. Tub xav tias nqa kiag lub mos tau xais. Tim nej, nej lub zos hu cas? Txiv mos tau. Txiv mos tau. Koj txhob muab nyiaj faj kuv mus yuav khoom nawb. Muab 30 npaj kuv mus yuav ib lub mos tau kuv yuav tsis tau. Mos tau. Txiv mos tau. Txiv mos tau.